Arkadaşlar, evlerde kullandığımız suların bir sertlik derecesi var. Suyun sertliği, yumuşaklığı, böyle bir tabir var. Evde kullanılan suların mesela sert olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Genelde şöyle ifade edilir. Çaydanlığınızda kireç birikiyorsa, çamaşırlarınız sert çıkıyorsa makineden, saçlarınızı köpürttüğünüz zaman yeterince köpürmüyorsa evde kullandığınız sular sert olabilir. Suyun sertliğini test ediyoruz. Malzemeleri sayıyorum. Malzemeler: 0.01 molar Etta çözeltisi, 50 mililitrelik su örnekleri, bazik tampon, Erichrome Black Tea indikatör. Arkadaşlar, şöyle bir tampon çözeltim var. Bu tampon çözelti içerisinde sodyum bikarbonat var. Bu tampon çözeltiyi su örneklerim. Bunlar su örneklerim, gördüğünüz gibi. Bakın burada yumurta kaynatılmış su. Yani yumurtanın kaynadığı su. Hazır su dediğimiz aslında içme suyu. Burada maden suyumuz var. Burada da ne var? Kaynamış su var. Bunların her biri 50'şer mililitre. Burada da bir tampon çözeltim var. Bu tampon çözeltimden 5 mililitre kadar ben bu suların içerisine ekleyeceğim. Amacım bu suları bazik ortama taşımak. Tampon çözeltiler özellik olarak arkadaşlar ne asit ne baz gibi davranan çözeltilerdir diyebiliriz. Hatta vücudumuzda da kanda da tampon çözeltiler bulunuyor. Vücudumuzun pH dengesini korumak amaçlı. Bunlar asit damlatıldığında baz gibi, baz damlatıldığında asit gibi davranan çözeltilerdir. Şimdi bu çözeltimi açıyorum. Şöyle ağzını kapatmıştık. Açıyorum. Her birine 5 mililitre damlatacağım. Bu 3 mililitre alıyor tek seferde. Baktım. Evet, her bir suyun içerisine 5 mililitre tampon çözeltimden ekledim arkadaşlar. Sırada ne var? Sırada burada görmüş olduğunuz Erichrome Black Tea çözeltisi var arkadaşlar. Şimdi bu çözeltide ne yapıyor? Bu suların içerisindeki minerallerle etkileşime giriyor. Ne var suyun içerisinde? Kalsiyum var, magnezyum var. İşte bu kalsiyum ve magnezyum suyun sertliğinin artmasına sebep olan iki tane mineral. Ben Erichrome Black Tea'den içine damlattığımda Erichrome Black Tea bunlarla aslında etkileşime geçecek. Etkileşime geçtiği zaman da bir renk değişimi gözlemleyeceğiz. Onu da şimdi beraber gözlemleyelim. Şimdi yumurta kaynatılmış sudan başlıyorum arkadaşlar. Böyle bir vişne koruğu rengi, koruk suyu gibi. Bakın yavaş yavaş damlatıyorum. Bakın yaklaşık 2-2,5'ta bu rengi yakaladık. Bakalım şimdi. Şimdi maden suyunun içerisine döküyorum. Arkadaşlar, hemen hemen çok ufak farklılıklarla aynı miktarda Erichrome Black Tea ekledim sularıma. En koyu renk şu an maden suyunda gözüküyor. En açık şu an kaynamış su gözüküyor. Renk olarak içme suyuna yakın. Zaten aslında birbirine çok yakın iki sudan bahsediyoruz. Biri sadece kaynamış. Ve maden suyundan bir tık açıkta burada yumurta kaynatılmış su var. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir S işareti var. Suction. Ona basıyorum ve şişenin içindeki Etta çözeltimden yaklaşık 10 mililitre kadar çektim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu çözeltide ufak ufak ben burada hazırlamış olduğum çözeltilerin içerisine katacağım. Bunun bir tabii ki ölçüsü olacak ve bu ölçüye dayanarak şunu söyleyeceğiz aslında. Hangisinde, hangi noktada renk değişimi oldu? Bir renk değişimi olacak arkadaşlar. Onun hadi size haberini önden vermiş olayım. Burada bir renk değişimi yakalamaya çalışıyorum. Bu renk değişimi nedir biliyor musunuz? Bu Etta'nın aslında çözeltiyle
yapmış olduğu etkileşim sonucunda bir renk değişimi gözlemleyeceğiz. Ve bunun miktarı ne kadar çok olursa aslında bu suyun içerisindeki sertlik oranı o kadar yüksek demektir. Yani o suyun rengini değiştirmek için çok fazla etta kullanmak zorunda kaldım diyeceğim günün sonunda. O yüzden bakalım hangisinde daha fazla etta kullanırsam o su daha sert demektir. Evet, geldi. Buyurun, 10 mililitre. Gördünüz mü? Bakın şuna yakın bir renkti. Şu an lila mavi tadında böyle bir renge dönüştü. Bunu ben not alacağım arkadaşlar. Yumurta kaynatılmış su 60 mililitrede. Bakın 50 ile 60 arasında çok şey değişti. Muhtemelen bir 10 daha döksem daha da şey değişecek. Ama şimdi ben bu değişimi 50 ile 60 arasında net bir şekilde gözlemledim. Yani büyük bir değişim gözlemledim 50 ile 60 arasında. O yüzden notumu o şekilde alıyorum ve hemen diğer suyuma geçiyorum. Yine bir 10 mililitre. Arkadaşlar, hazır suda, yani içme suyunda çok hızlı bir şekilde değişimi gördük. Hazır su diyorum, not alıyorum. 10 ile 20 arası, böyle 15'lerde falan aslında sonucu görmüş olduk. Hemen maden suyuyla devam edeceğim. Maviye döndü arkadaşlar. Böyle bir gece mavisi tadında 80 arası. Ve son olarak kaynamış suyum var. On 6. Daha fazla dökmeyeceğim. Buradaki değişimi aslında görmüş olduk. Kaynamış su. Arkadaşlar, şu an elimde tam net mililitreler yok ama bir aralık var. Renginin değişmesi için en fazla etta koyduğumuz suyumuz maden suyu oldu. Maden suyunun içerisinde demek oluyor ki çok fazla kalsiyum ve magnezyum var. Bu bizi şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Yani en sert su maden suyu. Zaten içtiğimiz zaman da anlarız normal sudan daha sert olduğunu. Maden suyuyla yüz bile yıkanıyor insanlar o yüzlerin cildini temizlemek için. Ya da maden suyunu saçınıza dökseniz muhtemelen köpürtemezsiniz şampuanla. Çünkü saçı sertleştirecektir. Diğer taraftan dönüp baktık. İkinci en sert suyumuz da yumurta kaynatılmış su oldu. Yine şaşırdık mı? Şaşırmadık. Yumurta kaynatmamızın bir sebebi var arkadaşlar. Yumurtada kalsiyum var, kabuğunda özellikle, biliyorsunuz. Dolayısıyla yumurtanın o kabuğundaki sert mineraller aslında suyumuza geçmiş oldu. Ve suyumuzu olduğundan daha sert bir hale getirdi. O da yaklaşık 50 ile 60 mililitre arasında bu renge geldi. Üçüncü olarak içme suyu da arkadaşlar aslında kaynamış suyla birbirine çok yakın. Bakın renk olarak da yakın. Ama şöyle söyleyeyim size, bunun içerisinde daha az et de var. Yani bu bariz. Buna 20 mililitre kadar koydum. Buna 16 kadar koydum ve ona rağmen daha açık bir mavi renge kavuştu. Çarpıcı bir şekilde aslında deneyimizin sonuçlarını görmüş olduk ve düşündüğümüz gibi de oldu. Ben maden suyuyla kaynamış yumurta suyu arasına gidip geliyordum. Zaten neredeyse gidip geldiğim kadar varmış arkadaşlar. Çok az bir farkla
maden suyu daha sert olduğunu bize göstermiş oldu. Arkadaşlar bu kettle'lar, çaydanlıklar falan neden diplerinde bu kireç oluşuyor? Kireç dediğimiz şey aslında o kalsiyum. Bunların içerisinde sıcak su kaynadığı zaman aslında onlar çökelti halinde çaydanlığın ve kettle'ın dibine iniyorlar. İşte bu yüzden aslında ütülere daha önceden kaynatılmış su konması daha doğru. Ütü suyu diye ayrı bir şey olmasının sebebi o. Çeşmeden su koymaya devam ederseniz makineniz kireçlenebilir. Arkadaşlar suyu yumuşatmak için çeşitli yöntemler kullanılıyor. Mesela çamaşır sodası. O da sodyum karbonat arkadaşlar. Yine suyun içerisindeki kalsiyum ve magnezyumla bağlanarak çamaşırların suyunun daha yumuşak olmasını ve bu yumuşak suda çamaşırların yıkanmasını sağlıyor. Demek ki biz kaynamış suyla sadece çamaşırlarımızı yıkasak daha yumuşak çamaşırlar elde edebiliriz. Yani eskilerin bir bildiği varmış. Kaynamış suda çamaşır yıkamak daha etkili olabilir. Tabii onda da çekme riski vesaire var. Bulaşık makinelerinde de kullanılan özel tuzlar var arkadaşlar. Bunlar da sodyum içeriyor. Bu sayede yine kalsiyum, magnezyumla bağlantı kurarak suların yumuşamasını sağlıyor. Şimdi kalsiyum denince aklınıza böyle taş, sertlik geliyor. İşte öyle bir bağlantı kurabilirsiniz aslında arkadaşlar. Kalsiyum kemiklerde, kalsiyum miktarı falan öyle düşünün. Yani sertlik, kalsiyum miktarı artınca sertliğin arttığını buradan kafanıza kodlayabilirsiniz. Pamukkale, travertenler. Bunlar işte kalsiyum karbonat. Yine oradan zamanında geçen suların içindeki kalsiyum karbonatın çökelmesi sonucunda oluşan doğal oluşumlar. Buradaki sular buharlaşmış ve işte bu içlerindeki maddeler çökerek o beyaz görüntü, o güzel traverten görüntülerini elde etmemizi sağlamış. Doğal, müthiş bir oluşum. Gitmediyseniz mutlaka ziyaret edin. Arkadaşlar bir de böyle sarkıt ve dikitler vardır. Özellikle Damlataş Mağarası mesela Akdeniz bölgesinde. Doğal oluşumlar yine bunlar. Aslında burada da o bölgenin toprak yapısıyla alakalı bir durum var arkadaşlar. O bölgenin toprak yapısı suyla beraber erimeye, değişmeye çok müsait arkadaşlar. İçindeki kalsiyum yapısından dolayı bu sular yer altına indiği vakit toprağı adeta yeniden şekillendiriyor ve toprağın içinden sızarak orayı deliyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda çökelmeye de devam ediyor. Çökelmeye devam ettiği için sarkıt dediğimiz inerken katılaşma, çökelme oluşuyor. Onlara sarkıt deniyor. Düştüğü yerde de bu sefer biriktiği için dikit dediğimiz kısımlar oluşuyor. Aslında bunlar da yine suyun içindeki maddelerin çökelmesiyle oluşan doğal yapılar. Mutlaka ziyaret edin. Belki biz de Basri ekibi olarak gideriz mağara gezisine. Ne diyorsun? Gideriz, deney yaparız. Ne güzel olur ha. Vallahi harika olur. Evet. Sarkıt dikit meselesini anladıysak bununla ilgili bir soru soracağım. Sorum geliyor. Damlataş mağaralarındaki sarkıtlar ve dikitler nasıl oluşur? A. Yeraltı sularının taşıdığı minerallerin zamanla birikmesiyle. B. Rüzgarın kayaları aşındırmasıyla. Aslında sizi biraz fazla bilgiyle bu soruyu sormuş oldum. Yani basit bir soru oldu ama meseleyi kavradığınızı umuyorum. Biraz zor bir deney yaptık bugün arkadaşlar. Ama aslında çok da keyifliydi yapması. Değişimi gözümüzle görmek, o hızı, o sabrı. Her zaman çok hızlı olmuyor bazı şeyler. Ama işte o bilgi de o kadar hızlı gelişmiyor, o kadar hızlı büyümüyor. Dolayısıyla hiçbir zaman vazgeçmeden bilimin ışığında yürümeye devam etmek lazım. Yepyeni bir konuda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.